Бүгүн жүкүскө беремете күнү 2 час үрүү баларын курдук. Бигер радиобыт бу часка күх экранга буга эпирге холбанар. Анын күндүстөчлөр бит, анын көрөчлөр битин бу кабаргытын үрүң тунах ыгык күннөрө үмүттөрүнөн эгерделебит. Саха кигите барксам булур-булур гаттан бетин сиерин туумун ырытын тойгун оннагор национальный остул оңютун көрүңнөрүн күн бүгүнүгөрдери сүйбө бир сүйага этеңге илжек элле. Оттон остул оңюларын жоңге хергеган рокка тиердер. Биги бу остул оңюларыгар Саха Республикетин анал национальный остулларга национальный остул оңюларыгар федерацията отут сылустата бу үтүө көрүңү нуруутугар чакчы даганы илжек элле өссө таргатан билген оннагар үччат оңюр болла. Бүгүндерге эмие маннасыхынаах бертирехинеах күрэхтехи болары турар бу тугунан бүгүн биге федерация үлэхиттерин кыттыкапстиях бүт онон студиябытыгар остул оңюларыгар Саха Республикетин федерациятин президенти Ольга Григорьевна Григорьева. Түкүнүнэ. Бу федерация торочу директора Анжела Тимофеевна Андрусова. Дөкүнүнөн. Онна остол национальный оңюларыгар спорт мастера Надежда Васильевна Троева. Дөкүнүнөн. Надежда Васильевна микрофонгар чугаган алрок көнө биге эгин жакчы бом отчолорго остол национальный оңюларын көрүңөр жакчы даганы бастакы спорт мастердердин бирдестерин быгытынан билинебит. Бүгүн биги студиябыт остулугар бу сакалы биги национальный остул оңюларын көрүңнөрө кабылык итенне бу камыска онна иерегей хороктор мана сөкөтчак жанаттырлар ди. Же бу оңю бурабалаларын кайда оңюкко көбүн бүгүн биги атак тапсан олорун кепсетиякпит эхеха эмие серген көрөргүтүгөрүңөр бут оттон же Ольга Григорьевна бу федерация сыйлоорууга. Чакчы же биги омук быгытынан тарбакка талааннаак мындыр токуйдаак сымса боларбытын көрдөрөр ону таргатар бу федерация болаккыт. Өтүү күнүнөн сөбирде үрүң тунагы ыктарбыт келени элдеринен күндү аражан истечилер бизер эгерделейбит онна бу эми биги төрүт остуланюларбыт самай күрөер күннөрө буланар элдеринен тойдакы ыктарга эми жакотоонюкпут биги федерациябыт сүрүн сыйлахурга дээн бу көрүңү биги бээбит омуктугарары болбакка атын дойдуларга россияга таргатаахын уну пропаганда дээн болор. Олата биги бу көлөнөттөн көлөнөгө берилген келбит оңюбут сүтөн семелиен калбакка биги төрүттербит биги отон жомут бие каалардактары деп оңюн сымса болуу онна өйдөк болуу даганы жакка билген оңютун оолорбутугер кенчелер бетердер битегер анал үлөнү бу общественный сүгөхөр быгытынан общественный терилте федерация оорохтор. Ол курдугуттун бу оңюбут спорт көрүңө болбута манчаар оңютугар эмее кирер олгунан баран күннөгиге бииги уянтан сагалаан кароолорбутуттан сагалаан бу саастаах жомут тие оңюларын ону ситиетиерге бу үлүлихи жаап бииги бу манны курдук остул төрүт оңюлары атын нуруттарга барды. Колу бара бу бихенин курдубу иерегей курду, камыска курду, кабылык. Итинде майгындылар оттон бээлергер баалдыры болу боллага ди. Ото бу манны көрүн колу бара бу көрчө иерегей бихекер бар боллага ди арахата. Иерегей бит бихене дин бихеге этебит. Оттон кабылык бит эме бихене. Булар-булар гаттан оттон бүгелер бит оңюларыгар кунан, бие, кулунчук дин бу сылгыларына агар оңюлар колу бара. Онтан камысканы тон көрдөк бүтүнө Тибет хагаттан эти Алтай, Казахстан, Киргизия деген мүрдө анын юллары бит. Бу хырыга биги Казахстанга барган жамыт жону хергени оңюто хаджамыт ара биги кабы манны оңюбут ден оңогунан оңюлларын көтөрбүттөр оңгон Монголияга. Аа, балык оңгонан эми оролдор. Аа, балык оңгонан онна баран оңгонан оңролдор, тыксо оңюллар.
Неганан камыска тон этеринда курдук камешки ден тен тақтағыстағады. Ага. Онтон қабылык тен чынқа бейбет боқап тен тен. Тақсар, неганан бо икене сайын наран қолабыра білген умсақта дейін да қастағаны көрің ойны бар. Ага, көрің тұстарынан бо Анжела Тимофеевна кафесияға. Жәдісішке. Де, мұлан көрдіққа бо қамыскалар бұд, оны қабылық бұд. Егі білеген өйден көрер болуқ тақыт, кенелер бұ чақчыдағаны бәйлері, қаз бейділері анан оңығы хөп түбәр. Кәмейдәқтір, оны тұн тұспа, бөлме бәді бұрабылалақ болар. Анжела Тимофеевна, деп ағалысты кәп сияғын ерек, бұ тұқ ұрталақтыры бұ оңығылар жа қайдық бұғылақтық. Остол түрі тоңыда болын ойнын олдыру. Дөкіннен өсеті көл, мен білген тұман тағылықтың бағырымын, нұрот қайдақтымынтын кенегеттен хем бір бұрабылаттың сағалан білектек бұлайды бұл бігі ойнылар бұдын. Бұл бігі түрі тостол ойнылары бұл қабылық бұд, қамысқа бұд барыта стандарт, кене спорт көріңі бұғытынан боларын тоқ бар барда ұрызмердағ, бәдегер формалақ, бұғылақ, тағалақ болықтағ, құлыбырын бұқы бат көрдікті. Тен кәмейдіғ болар. Олен болдағына, бұл мен екі кенегені тұтан оларым бұл бейі қайк кеті ғынчы, 12 сыллақ, амбастығы бұл спорт, мен спорт коллегиеті наған ұлбыт, аспыт бұл манна балдар тоқ бар бара болалар. Онтың бейге жерде тебетті сүтті ақсайдың тәнен істебі спорт көріңінді бұғытынан мастадар бұл тәлбәділер, бара болалар. Вот тағаны чөп-чолдана неге барта бір қалыпқа келді әде. Оны бұл кәнеке кетінші 19 сылда қатақсы бұд. Кенегеға бұл бұрабылалар барта манна бар болалар. Бұл манна тоқ бар еті размердіра, тұқылы бұра қабылығын еті ұғына 16 сантиметр, еті ортытынан қалыңа 4 миллиметр, онына ұстатынан еті 9 миллиметр болалар сәп. Еті барытта бұл кенегеға сұрылдан тұры. Оны та болары тұрар күрекқа бейге сағымы өті бүгін әтәрі кәлбіппе бұл бейгені спорт көріңірі бұғытынан бұл баққа бейге тұрын білесіліге сетәлікте бүкілі Олға Григорина де өсі де бейге тарғаты білі бейге сұрбы сұрып біз сағымы ғыламына тарғаты дем болар. Пропагандалағын болар дісі. Оны та біз сетәсіліге тиелік. Қолыбыры олимпийскай спорт көріңі бұғытынан бейге де тақсыған тақсан істеп. Барыта же спорт мастадары әлбәқ болды бейіға, сақасының мастамыз болдыр, оны тағының үші қандидаттар балдырсы, оны тағының бұл ғылы бұл ұрзариаттары тұттырандар, емен нормативтары толыр олыр. Оны тұн бейіге бұл ғықтыр бұл бүкінде кәлбеттерінен бейіге білген жа, бейіге әмет емен үйіқті, құл ғықтырға бұл ойнылары тәлітті барда келдер еқті. Бейі оны сетсе ғанаты бұтсып, тоқ бар тәлітті барда ыңыран ұланлар бейігіне ойны тұқтырын сөйтіп, сөйбілеттер еқтірін сөйтіп, оны бұл ойны бұтын кергені кеңі тарғатанан, қамандынан дағыны ойны еқтақтыр. Урбанистер ұртылырға ұрзделіне Якутия те ассоциацияға дейінен Ольга Григорьевна. Әмер аға ұны тары ұжағыт бұғыла. Де бұ ұй онақсыз күнігер, олата бесейін онақсыз күнігер, ұрытырып қаттан ұрағынан оңыстан кәлбет бағағына бұд толық күрдік. Ол күрдік бұлана бұ бейге тәрілтелер істерігер, олата профсоюзтар істерігер, оны бұ урбанистер Джон Норын түмер ғанан, білген ұчалы тимбилдинг генаты бұд, түмсі, сомоғылығу жәрчетінен қаманданнан көрісті әміт бұ сақавы терігер бар көрі бол бадақ білі тұрар тәрілтелер қамандыларын ойнытын әребіт. Ол күрдік бұл ұрын әте, отын қамсық кемге әте идея бұд бар әте, онтын бұл ұрын болағына әме тоғы отут сыллағы білей бітігір, бұл отут қаманданы мұн еққа дейін әме үліні ғытын іспеп бітірәрі, отут қаманды ғатан тол батағанын әбәстен әте тоқтау бұты, оғынан баран че қараттандағын ғағылай қәп болағады. Енегінан бұғырыға қас қаманды бейіға оң үретей өрібілге болар турнир бітігір. Заявқынан пока 13 қаманды. Урбанистер әреду өбітер? Тәрілтелер, оны урбанистер дейін. Тұн бір, мен бәйім урбанист боларым бұғытынан білеген тұн ғот тұруда, үлі ғылынан себәстен үлелер тәрілтелер ойны тұқтырыны тұн қандық бағардағын тәрілтен ұлық бұтын әп болады. Бәтте, тарқыты құрдық болады. Бүгін жа бұл бігі студия бұл тұстуылғар кәлбет қабылық, барыта сұрықтағы бечіктәғ ол құрдық. Сақар республикатын спордың мастары, оны бүйреттінен Троева ден, сұрықтақ, анал Троева, Надежда Васильевна ден. Именной. Именной. Жабу маннық анан
мастердарган отырыр болақты. Бүгінде бігеқа студия бұтығар, бұ стол түрі-тоңы оларығар спорт мастера Надежда Васильевна Троева бұде бәйтін. Этерге дұлы сатабылын, ағыз эфирге оңын күрдіреғі бағалыстайген ұңырабыт Надежда Васильевна де. Эн бұл қабылықтарғын ұрабыт спортмастерден ұрықтақ, Троева үн вөйден белелеғ, де бағалыста қырағытық кетен манан ұрабыт. Судургу бравланан оньюларын иддий бит бүкіректі. Қолы бұра бұ... Оны бірен білі көпсіғ бүтін бағырын. Надежесіні бұ бұрағаргар, кене қасары бүкірді кәмейдіғ, өйәді қықтақ ден бар ду бравлаға. Эвет әрете қабаргар табығастақ болуын ден тені көйә күйратаған ду. Оттан бұ бұрабыла бұтыр, аға күректі хиге, олықын күректі хилерге барта тұтығылыр. Оттан бұ болары тұра күректі хиге, бейге тәбінде бұ аң бастықы бол бұт 2-12 сыллаққа ұлбыт бұрабылауынан судыргүтік аңнылдар. Жәшуге. Бұл кәләтші қамандалар. Қас банны көріңне, ән білген қас бұ түйімек қар кәлі Тон бу камыска без камыскана нойнюлда, онна алта этабы агыхтахта, бир алта түйүмөгө. Алта түйүмөгө аган ага бир куруга агыхтахта. Бириме ден курулбет. Көрүлдөр манды кинер 2 минутта хигер ойнуулдар. Онна то манны хаме гланна ден камыскага камыскалары тарыя уктахтар. Кулурда камыскада тарыйды даганы бу кине бастыгы этабын көдөрөн аде. Ага, онна камысканы тарыя түбөлтөтүгөр. Эти состахтар жөн эти тарыйды даганы. Вот эти тарыйды ген болор отчогонна каттан кине бу бастыгы табыр сатыр дылы туруктар. Ачы тугар ки түбөтөм үйлү жере битти. Кулурда экиз түймөккө килилен кумяналарга биле тарыйды курдукна. Успейдан толкуйдур, успейдан лоқсор, манна бу қараққа кытта жарып болар, көрінерде қараған. Оны көбейді, болған тоғам еуан болды. Тұғам еуан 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 Бидилен хамбатта. Албатан тора ура нерите. Онну кебит. Ага, тора ура. Иккисе литигер ген урбат. Ихи карахаджан алыпканар ете бидилен. Иккисе та. Олаға ойнюр ете бидилен. Иккисе та. Иккили барда. Онтона кайда удобнай болу оған көрір. Бу маннығы, бу көрек қабы маннығы ойнюқтар. Онна бу турарыгар емге қанға селите сегер бар. Ага, иккис өле, иккис или мәйдес бет. Жабы көрді күнді Оңылар бұтығар бігігі төнінен мүд, үсатақта қостыл бұтын тұруарам мүд, имеге сымса мұндыр қырағы қарақ барыта төмілі бүд. Бігігі сақалар бұ, чақчы түрі төнінен бұтығар қайдақта құрдық. Оңығыр спорт мастердары бар болулар, олардың бердестері Надежда Васильевна Троева білген бұ оңыны көрдірір. Қағыз түймеққа келі? Бітәді. Бәлді түймекті. Ал күйде бігі ототі барығылан көрі қайынғары түрі құштық болары бітейді. Зәрі. Ага. Или бір ұру болар. Ага. Ұру да ойнау тайыр болар. О, мен оған ойнаушыма, бұғын сыйрам мұн. Ага, вот те. Қоторта ағатап, ермай каналға жа венет и күпой бігі баран ойнау пұқтырсы. Ага, күрдік тағына әйгеті пөлі үші де сонян. Ага, онды қамыз қабын қабылықпыни жетейем мен. Әмі пропагандалан. Ага, кәпсен, бұманнық бар бігі әкеден. Оныттан Ленит и күпой Сақа күға, сақа оңнютын көрдір бүтін олын жүге. Же білген аны қабылық көп өхе бүт. Қабылық жа... Бұ, әме кәмейі қас болуқтағы. Әте, оғыны 16 сантиметр болар. Бен бәдің бәдің мен сұрылы хаджар, бен мен стандарт инвентар жема. Манна қолы бұра, тон пака бұ пропаганда оңнютығар дені арарам те, кене үрдіге ары бұ бір ұтыс... Мандык үддүктәк булуктак көдөр наҗа мандык аха нахана мы гостолу тарыян турган аны күндүк булбатасы 10 см аха оннатон ите илидин көксөтөр түһәрәр итинне билген ота барта түспет Қолыбыры бұл пропаганда ойнута генералы кеті бітсе, үлімен түсер құттанмап бұл дедіне. Тарқатар ойнып. Бұл түстігер бұл түстігер ұқтан, бейді лала бұл
напит дина ланхер. И кем они то что-то мне они. Оскололар балгенне будет на кирбеттер, улелир джон кирелер дентеди, балгеннеттен Анжела Тимофеевна. Балгенне вот тобиха урбаниттар, оны сообществалар, сух тарелтелер. Во бери будут тарелтелер, иген... Общество не тарелтелер. Общество не тарелтелер, иген албахокта, оланнар самоголахан кадяхтарын чеп. Оны холобота те улыстар бут, бигенне холоборон предпринимательлер и пылар, бейлере ами бир... Команда была самотарина линкеллер. Колобра бу, Надежда Васильевна спортмастера бу көрінгі боларгар, республика тәғы турнирді кайлақ боларғаду. Қанны гірделіктер балары бу спортмастергар дүйінен тақсыға? Спортмастерын гірдүйінен тақсыға деп өтерінді бу. Кенегелерпен ойтан тағара-тағара көтерімен деп өманна тоқ бар нормативтері бата сұрулла әдегінде. Бұ нормативі кенлер толырықтақтыр. Бұрыс тойды кеттіққа кені бүтегер республика тәғы бұқан тағымыз сойыла. Қазір кені кеніге қалырықтақ. Оны береметі? Тоқ бар норматив көрсетті. Бұ көрдіққа жа чақчы олыс ұранны мұндықтық тоқ күдәнің ғылы бұд. Кеге бейт дағаны бұ манда ежеге етергәдлі атын кегіне бұ етергәдлі соғытар тоқтағын бұ сұп-судыр бұ көрдіққа. Құрындарын жа анал мастырдарын ғылы болуды. Кім жақтан әрімандық бұң ғылына? Білігетін бейеға оңыру тематығар кем чекайты білігілігі. Егор Николаевич Петров. Онна қаңала Салуғыттан Спиридон Спиридонович Шешегин үлілігі ұлғырды. Онтан бұл қамыз қаныға бұлғы бұл қандық стандартынан оңыру қадетаққа ұтой ғудыр бұта хуаған. Бейеға әлбәқ мастердар оңырын көрбіттері, только кенелер оңыралдары білі күннәғі көннөрі білі ойнюргіра аналлағы құлдық стандарт көпетті әветтер. Маны қабылағына абарудува не бұд бейгі станоктар бұтманды мейхіпті бейіқтәқті әбіт. Барында. Әрі детайлығын бейгені көйтба деген дейді қолыбырай тілер ұлықтық мастардар. Онтан өте қолыбырай те айар бейчек кенеге көхатаме Қытай республикат, Қытай дойды тұғыр ұрттырына қалбы да бар. Бұрғы ол стандарт бұтығыр әпетті әбәдім бұлдан көріңер өз әлбәқчан күттарын бұхытынан стандартына дейбі. Көмілі өкке қолыбыра маңғымытығар атыға бұл шешейген онына Петров, Егор Николаевич қамысқалар, оны қабылықтар атланалар. Оны мен түгенінен тұханан бұл стандарт көпеттер 16 сантиметрдақ тұға қасетей? Қалыңы. Қалыңы. Ити стандарттар бейттен ұйтан баран қолбырманны ғоңырын сөптіқ, тоқ бар клаққа енейін бардың білді. Шуетті ғоңырын бұқтарыны жоның ұрабыды тендікке. Жә, үз оңы бұлғар керебет, бігі бұ эфир біт біремете түміктенен әрінен кепсі ұқсын. Бұ күрек болары тұры күрекқа бұ үз көріңі күрек тәлір жетіп. Қабылық қамысқа оны бұ үзігінен ереге еден. Ереге еден ұтты бұ мен бәді наға жүгі көқтөк бағайы көрің болар. Оны бұ бәді бұны біремеға меді әргетәлілер. Әргетән барын қолы бұрын тәрге тұрар бұл батты жи. Бүтер дұлы тұрабыт кіне түхі күскер гитарынтан бірін тәқам сыр. Оны те сәләппеті остолу тарийтта дағаны біреметін ұжы тұтабыт. Тұқ кестілің нәғы Надежда Васильевна, бұде ерген әргетәрге. Ине біреметін тұтабыт. Қолы бұр мен ұлымдаған әргетәр бәр білгім тоқтан қалын хөп, әйеға тұқ кестілім қайдық әргетек қанаданы? Техника мәнді. Техникаты қайдағы? Кейі-кейі лоқ албастарда қаға. Иті. Де білігін бұ әргейді, білігін бігігі бұ бігі қанам мұд әфір біт береметі бітер дер араға кенесі әрге тұрар болуқтар, де бұ әрге тұрар кемігер көріптер бағаған ағыт. Ағатан, оның бұ әңілері олы қоңнан жебет, ғықтарға қаса ұға қоңнатын, бігінің ұрын, федерациялы тені сөптөқті, грамматна тені еққа судиялар, кіпсән-іпсән бартын
Аня тохтара. Федерация все мастер-класстер гитар. Иньякнан вюренем багалахтар бигем янграбыт. Онна бу, он ахсас чеглага болар күрэкка бигека заявкалар гэтэн биерин. Эти ватсап группаларынын тарғаталар обыткан. Чохолабыр бу? Жүсе тут бес немер гайдаққа. Судургудук рейдаққа билигин бу. Хатаават тихаманны готтон федерацияны күттүрене таққатна. Эхеге ерегайы олог чопчу сатыркага ылыққыт. Күрсек қадери? Тетим чай берине салгы истегат онна көрөгүт үрүң тунагы хыхтар кенелерден келер отыйгар. Аммага адаптивный спортка улабетер доробелерден качактаг жон спартакиадалара быйыл эми олус тирехне актыгыталарга билигинде үле көстүр гуяр. Бутюхмекка биге адаптивный спорт кинин директорин солбиятчы Саха Республикатын культурага, физическая культурага, онна спортка үтүлөк үлөхөтүн бу сала туйгунун Анастасия Семеновна Михайловна кеттекепстебит. Итенде адаптивный кин спортка отделин салаятчыта Василий Васильевич Аргунову студияңырды бутюкүнүнө. Бутюкүнүнө. Жыбу дорубаларына качыктаг жону улукка сирдирге угуярга эги кеңет бир самай улухан терек. Билигинче кайдак быгылактык үлели камсыларга той кас адела кыты төл бекеман үлелири бу жону кытта кайдак үлелегади. Итеге күнүнөн сетегил бу адаптивный физкультураны спорт дине ахлыбда намна уже 9 жыл болла. Экитинча 14 жылдан агылламыт бие бу самородок здание дигер үлели хамныылар бут. Бихе опция 62 үлеттәпит, онтан 14 тренер дәпит, 9 инструктор, онтан эмети үлеттер әлбәттер методистер. Эми баллар. Онтан бие сүрүң сылбы сорок путен бу дробияларның качакта жаңа кенерге бие спортивный мероприятиялары тәрбиет, кенер көхтеге бараларгар эмие кых беребит. Колбарат улакан республиканская чемпионаты, первенстволары ытабыт, онна ол түмүнүнөн бийги улакан российской, на даже международный крахтыйлерге ытабыт. Антон центр бу Султан Салай үлете тупсан ерде Канада. Бийги быйыл бу эппитин курдук. 1400 уже спартакиадабытын ытаралары бут аммалуугар. Аммага отыйын 12 хиттен 16 чыгылатыгар дылы болуга. Манна биге сүрдө алган гаджеттер кетебит. Паралимпийский комитеттен колобра вице-президент келектех тох паралимпийский пара футбол чемпиона бейде Патехин Иван Евгеньевичте. Кенникетте Сазонов Дмитрий ден бо эмиэсимие түтінен дейхадыл, маннык общественный тугу жағайар паралимпийский комитет пересетін жағайар руководитель кенникетті кастияқтақ. Жығыр-жығы, итінник бо эргеннерттен унутын юхат урар салтаттан келелерем улыхан тереғы урар. Кастағылағы тэте улыны эрен волейболга Алена Дмитриевна эмиэте сүмірдіммет команда тренері көрін кенене ыңыран тұрар дияр сияға. Ол кәнеттен онын оғар кене паралимпийскі ойнылар кәкітті бұда. Иде роумына спартакиадаға Леонам. Иде спартакиадаға. Иде спартакиадаға бейге Овсянников Александр Николаевич ден Россия сборной командатын старшы тренері ныңыр бұп бұд. Александр Николаевич келем барам бейге мастер-классы бұда бейге жон. Он ағыз команда ойны үдер еді. Он ағыз улус. Оны көрім барам наға сөп бұда. Онна жомутугар болланатын туу мастер-класска именно олорун эрер хайда хоньо кабиден наши мастер-класстар ыталабыта. Онна таба көрдү. Онна таба көрөм барам булахан уроста беде. Онна пода спражением опорный двигательный аппарат ден жондор көрдүлөр сборный командага. Оно ол Алёнуну көрөм меха че сборныйга просто учебный тренировочный сборга ыңрым, онна көрөм дейбите. Кыспыт анда тиен биятын нашуйды көддерен кебісті. Эннегінан уже кенені Алена білген бары білербі күлдік Европа, мир, онна паралимпийскі онны күтілақтара болан тұрарды. Онны түген нәхәл бағы бұхарарды. Онны ке. Онытын егі кенгі тегінен бұ дұрубаларынан қатшақтағы жон кемегер, сөптөк идети бит эги теренердер кетигер жарыктанар болганнар көрдүрүүлөр ичүгэй. Аспыт сылга Сочига болбут эти дробаларынан качактаг жон чакчыдаганы улухан спартакиада тигер бихиге
Усмителях Эргиллен Трубетти. Олорен Рентенискати. Валентин Борисовтах. И ты была на Атен Ариатен, летние паралимпийские игры, Улахан Тахамнах, международный курдук, он Муктареми Баратлер, Олан Набиеннер, он без медаля Харбиттер. А министр Валентин Нах была на Кинар Паралимпийский фестиваль, Всероссийский фестиваль, деньги, и ты Всероссийское общество инвалидов Ирина Васильевна Лебедева Салаян Итар общества. И ты беги самый бастыкы олок бол бюджет мы полагал. А в шести никтар будет тюгеннен туханан менкинери Абдельяхбет Магаравин был бо дороблена хачатажоннор инвалидтер обществовалар республиканское а тут пислен толла. Анан бо радионуге бен коллегалар бун он натан дороблена хачатажоннор бары самый бастын бирге үлелер обществоларын Абдельяхбет Магаравин. Анок он натан эхекаем бир жарктанар эхегетринергитингитта алтар боланнар. Эмети тенниске, медруларынан качақтар жон ойну туэрити фестивальге сучыга Александра Слепцова ме бастан турар жақталдарга. Онна этисетігаркені бир, нул онекке кэн турар, бид дачку оны вербекке, мен онна айджан туровын эти фестивальге. Очень ашидык подробно білянды. Онна сүйрюге боллағына Алена эти билейна Арспайнтумнан кебестим, біле истебеттер. Куаны истер жоно тутувар баллади сүйрүгө, сороктор калясканнан сүйрүгө, кини биһи кыспыты мен ну кыл көмүс метели улан турар. Эти бары биһи хасамародок тип бассейн самый город кинигер турар, онна лак кыннары, лак кургулага дишне девку дыхыджалдар, жарыктаналдар. Ол түмегер, эти первый этаж бутыр теннис зала бар, онна жарыктаналдар, тренажерлыгы дыхыджалдар, бассейнгы дыхыджалдар, он этот он тюет тренер бит атын көрүңдөрүнөн бэлериме эти жарыктылар. Бу адаптивный кин ихнен спорт отделын салаячта Василий Васильевич Бехе келен олурор, Василий Васильевич Аргунов. Жа бу отдел сүрүн сала он этот кайда улулагат. Бехе отдел бутыгар он тюет тренер дахпыт, он тоз көрүңдөрүнөн жарыктылбыт. Бахаме бит. Осы хайлыгар он бит Тамарта хенча имбелит сакахиргер жартанар адаптивный спортнан ото хүббетте бурган стат отчет көрдүрүтнен ондук отун нахты жартанар отун нахты спортсмена бит жартаналар воспитаникта бит онна тон бухылга пока бегон икки медаллах бит уже спорткеде түктер эди эти хоо эти улахан российская он нерсе российская крахтегилер крахтегилер акпа эти официальный тоо крахтегилер всероссийской выездной крахтегилер бет медальдер алдылар быйыл ордукканды көрүнгө элбех медальдерине кетти хамай элбех медальдери легкой атлетикага келелер пауэрлифтинг тусту Шашки, хаме бахмедельдер келелер. И ты был, то был булуд олден нитен Ради Михаил Иванович Неустроев, Джокуской корот, Синелан парка, тыгар тенниске тарибиде теди. Михаил Неустроев был рын, и ты Джокуской корот парка, тыгар нахачу летний спортзал аспыта. Кени бейте инициатива лан, бу Михаил бейте колясочник пода болар, он на Россия уровень тенниске күрәктер. Орут Россия местелер это бүкенеке летние былырын, летние паралимпийские игры үс месте болан турар. Бәдин кылага бенрети класы инден рахсаллар. Ким кайда ачы илягына. Кени каляска оларын оңур болган. Каляска оларын оңур ха. Же иди курду касырды 9 жастан кийе 6га жери же кускай корат Синялан парка тыгар. Бәдә кондиционерда сүрүк этер кемгә булбат то онна үчүгә ден анал тренердер баллар остол тенигер сатабат теке же тенне баран оннян бу дробетнан качактак Михаил Иванович Неустроев арыйбыт сайынгы тенниске теннис ойнутугар бәгатен колонон спортка сыстан чөрөлөккө жакчы эгеми бәгатен колонон көрөк күтүнсөп спорт ити көрөңөр ити кирер истебет үтөкүнүнөн Ой, ты куньене. Дорого. Это Витаки Альбина Панасиевна. Она была активной, кроме парагандовых. Была эфирга так вот. Была наддагна. И киты их кинега отдалевен. Дорогой Болокая. Усолдан там. Сандаман якна.
я бина панасиевна. Чуй байте дугале битаньюлары. Тостал кын кыраларан мелия калды. Үш вопрос таатып. Я так кимнаге кирере. Не бу кейни кынаттыр. Ите балай балалы сәттенге. Вон бир тыгынча жетенге. Яка бу серийна сибескен өчсер бир кутталла. Тоже бире чоқтай бодлаге. Онан же үшведдік бұланнан онна әтергілі олық үшін тарайбаққа үзеден кетігер бауырабын. Бақпұрыстар кейребен. Я бұатап кемнай күрін команда тігер қас састарыттан түгірділі састақтар команда кейребереге. Я онна дұруғыя раста бекілімат бұт іпі да түмні да бұрағынан онна үтінен Олар бейлерін бұлықтарын бағыралар. Лёгкі атлетикаға жарықтана хаджалар, параллельді кәлінлер қолыра туаққа волейбол, олырын револьболға оннан көрілер, паралифтинге кәлін аннан көрілер. Ол хаджанлар бейлерін бір ірі көрінгі, хамы күстақ көрінлерін боланылалар. Онна қолыра уже Россия уровеніңгер таққырды, үшілік ұтымнақтық жарықтанан керен баралар. Онны шуга ген бу тренердер, массажист, бираз бары бир келимсетеге хеге үлелер болганга тетихикелер боллагади. Онны боллагади. Оны бу бир вапурга тарянастасы бу ген дити. Итинде боллана биге билиген самародык пасиенге реабилитация келбит жону участниктары биге плаванияга жарыктыбыт. Онна тоха тренажерный залга мехилжаллар. Онтон эникитин дагына санааларын төрбөккө келендер жарыктан алларгар биги тренердер бит белемнер кинлер уже онук жону кете үлөптөр уже опуттара онча кыл боллади. Онуге инекенен же бу эги кеңититтен кынаттанан таккабы жон аңырдас чөрөлөккө спорткере болбакка улукка тардыгылары күйүрөр боллагади. Күннете бу теңге алтыган дробелерден катчактагы жону эги Улогу таптырга, улогу жылурдаг болууга үйрөтөр жөн. Ондук булады. Бастатан турган кии бетигер итагайыннады. Кии бетигер итагайыр болгону аттыгар бихи барбыт, бихи көмөлөгөр тренердер бүт курук белемдер. Же билген бихиге кылгыз билдерге токтобол кенниктен спартакиада туунан кепсиек бит оттон уну халы же васебесеш бу отдел гытыгар өссө туукка тоогулан бүгүн болгомтону этиенетей. Гутуң иниер матын туттурууга. Бу Қас бейді воспитанник табыт, онына бәбітер мен онық специалисттер балылар, ғытуыны тұтан қалапыт, уже үкке сылы болды. Бұл кәндеке қылыққа ғытуыны тұтабыт уже күйірен, адаптивіне спортқа, бұдан әдбақ кейіне уже ғытуы тұттыбыт бұйылғы кәнде. Кәнелергі тұспа нормативтер балылар дұтшығына? Тұспа нормативтер балылар, оны манна әвенеттақа тұғы. Бұл спартакиада бұтығар ғытуыны тұттар бұт. Туттара сатабыт жоннор кирелдер. Колбара эн гытуу норматын туттара сатабатак боллаккына бу спартакиада акилбеккен ден мехетере бабаня турор бупут. Эннеганан быйыл икки фестиваль бип болла. Гытуу фестиваля, Эмилия Дардовна Иванова ден специалист
именно утомнахты бу готово көрүнгөн бийга тутарганга улахан көмөлөх управление физической культуры массового спорта үлөлин боллади, но кене специализацияда именно бийга бу дорубиларнан качакта жоңго бу бүгүнкү күнгө дылы үлөлө халарыш. Салгистевит. Дети, кепсиан стинги готово, но он то не все, он бьет отдел гертуха, тохтуха. Бьет отдел бытгар, уопсая, это специалист улялир, улата бле отдел ден, бле хоспутуар ден, это бин. Он бир начальник бар, он на тох. Ики начальник бар, он на алта, ики старший методист, он на специалист баллар. Кинергите дробина качактар жону жекөгөлүргөти отдел бүтүн үлөйөр болду. Эки отдел бүт үлөйөр аха. Бары спортка сыгынаач жоңотто себепсиз. Аха, барда спортка сыгынаач жондор кирелдер. Уна десе дополнительно биле переподготовка агалар, адаптивный спорт. Уна физкультура тугун үйрөгөн агалар. Билигинде кылгыз билдериге токтубут, о кеннеттен келер уйган от уйгар. Амага булуктаг дробаларынан катчактаг жонган Аллах республикадагы спартакиада тугунан биги студия життерин кетте кепсетех бит онун ыйтылар кетин билдери кеннеттен студияга тухаярын 32-00-616 онна 32-11-616 быга эфир телефондергер эриен келер кетин күтөбүт. Отын 12 күнүттен дурубаларынан катчактагы жоңго республикадагы спартакиада быйыл аммагы ытылыга. Бутунан биге чөпчү бу спартакиаданы ыгытар тустаг үлөттери халайчылар кетте кепстебит биге студия бытыгар. Бути хүмекка ага сепир телепеннере 32-00-616 онна 32-11-616 быга колбоннулар. Истебит үтө күнүнен. Алло. Дараба истебит. Дараба. Истебит. Жере. Это амалова, крахтили, два четверта, готово тут тараладу, и денеду. Баста. Готово тут тарала, бара тут тарала. Оно главное, тут тараха там баран колора тут тарбака халлакна кайен кит бепин дием болбата. Оин номерин нере бар болохта. Тут тараха тахатан нада бара. Ола такие каянда готова, кыттыбыт болохта. Да, кыттыбыт болохта. Регистрация лах болохта. Ага. Үчүгө дөнү кредибил бары, элбеки массавай кыттыны учоттан туран. Кандык кас көрүмдөргө күрөктеги болугай. Спартакиада бут 12 чыгылдыктан 16 чыгылдыктан болугай июльга. Үс көрүн спорт көрүмдөн болугай. Ол онна 6 дисциплинадан болар хеп. Лёгкая атлетика болар, волейбол сидя, шашки. Тох пулевая стрельба, онна голбол. Я был эти спортсмены, которые тогда имели хан, брали ствагатия, кинес коханах, камыгия, белых тарелей видели. Улахан оргкомитета вини Сергей Васильевич Мясников Саленгитер, кини солбиячита спортминистра Спиридонов Леонид Николаевич. Он на тон биге бо адаптивный центр основной улетин биге организационный улетин оңорхаджабыт. Амма уже хастаны рабочая группа таккан улетин ытта, амма улуха күчтәтек белемне нәхәҗәлләр бу хатырда бу ая конуктада. Бу Василий Васильевич баран келбидемия. Ахсыз чыгылыга выездной совещание, он на осмотр объектов, он бупыт, размещение питания. Он на кас отучка мандык объекты көбүпүт. Сүрүндөн бары белемдер, сүрүндөн бары белемдер, кыркыйча мандык замечанияларын амолуга устранять дина гыдылар. Аяхаллага та ахылды бута дити. Ми спартакиада оюлар кас стадион. Спортивные игры бол бута ди. Эти ол стадион аха. Кас медаль, кас комплект оюну агай. 200 агонча медаль улата кас эти түдүн 5 комплект медаль эти. Он эти ики командный күрәктеги бар, алар нере волейбол, онны голбол эти көрбеттерге мие игровой көрүн бола. На терине эти голбол, аны голболу керен эмие Сергей көрөктөрүн нада. Бу мөттөктү көрөр спортсмендер бары повязкалар, жандармандык күрәктегилер. Онны кеме бары битти? Онны кеме бары?
кинилер биле улоққа көктерін емекі ғолүргеде. Үксір отты те каляскала ғоларын ойнылар, ұстол тенігер, волейбол, ғыдағаны оларын әрінде. Итінік жонжа ұрқөттөр көрдөйлері қайда. Қанны қаманды бастан енекі көңе таққареді ебетер сылтанылы олар енігерді. Султан сал улар янгер огнама хамай тон күстә хамандаларга этиқа һәм бу нерин күре хамандата рут күстә гате таттылуга нам хаңалас менә хаңалас амма чурапчы ите хамай активны нюрбалар билү үһә билү халыбара сунтардар ите рах дивеккәләр келәннәр активны кыттачылар. Барыта кас ке булары ите кыттачы. Ул се тыгынча төсүччәкә участник келәгә. Онна сүрбә алта улустан уже бу келәбиттәннәр суру кытан торар. Саяпкалар келә. Саяпкалар уже келән торар. Кандыл рухтар әбе сәбсез. Баран көрән келә кетти. Ите челбәк кене ахатар коннорор. Условие тәрер. Ага. Тух детсаттарнан онна школаларнан размещение булуга. Билген белем турар булактар, үле бара турар. Ага, билген подготовка белеме уже бара турар. Аммага бетигер чапчылган дендерибнага онна бетүнгө. Үс ити дерибненен дий. Чугастар ди. Көп чугастар ага. Ити 19 лакка ытылыбыт оюларга чакча аммана хабелемнектик олурор. Кыттачылары ахатар условилары барытан аха сөп көтерелі бітеті. Оныттон оңю халлыйтын очыларға Сергей Васильевич Арыстыргуев бір дойдулы ақтары. Олыс кеңіз қоғымын оқтық. Оныр амма бәйтін сарттан ата. Амма әбе бәйтін жабу далбар құтына кейрен чақчыз қоғымын оқтық бол бұта. Бұл жа митіндік барды. Ахылыйты ахылыйтығар. Ахылыйтығар Министерство культуры әпетнестах. Оны Татьяна Чаранская ден основной режиссер бұд. Бұ эстерады артистары бары тақсықтары. Оны концерт, открытие. Оны тұн бігеға парады сағалан кейректері бігі паралимпиестер бұд, бігі сурдолимпиестер бұд, кен тұттар жоннар бұд. Олыс шуе. Иты керер, үті өкінінен істебет. Алло. Дараба істебет. Коракка бұтуону қанна тұттырылар, тұттыры қойырыс. Дұрғыдан қатшақтан жүн ұпсайнан дұр. Ага, күтігіну середа, четверг айы қасын елі айы тұта бұд. Туймады стадионы тұттыра қаджалар білеген. Имбеліттерді. Ага, имбеліттер. Жәм, іті үрілі ағылытығар әме сұрды олимпийстер келектері дұ. Кімнәк ұпсайнан бұ оңыларға жә көгілуір күрді, қолуғыр болар күрді білейлі аспарсмендер бүт келіктері? Білейлі аспарсмендер бүт келіктері Степанида Артахинова, Алена Дмитриева бәті участница, Сонтарғылу ғыттан кесеға, онтынан Владимир Балынес тренерін кіта, Давыда Петр Николаевич үділақ тренер әмекелеға, Сұрды олимпиестерден Василий Стрекаловскай, әме Сұрды олимпийскай чемпион, кені кіта Сергей Николаев, онна Бородин Владимир Бородин, итак, ты сурд олимпиестер, он на паралимпиестер баракелелер. Бо Анастасия Диодорова, мне келем багарагна пагати проезд по пруга багарлагер. Бо ленгурдока чакчадагана улокко жулур чурлокка тардыгы үтүү холовра. Урко тюрде итинник кыттыбы жоннор гутун битрэннер гитин кайлахтар гитин чистир курдук эвитер кинере бо үйетитен альбомга тарар, кинига ингилдерер курдук үле гытылдар донасыш менана. Онду күле гытылдар, биге кылора сурд олимпиестер бытын амбастан сагалан бу интернетке итен тахар быт Прокопий Педорович тох хеттон сахан туалар. Амалуғыр онда кинеханан документальны художественны кине оллы бұд. Ол оны мие бұ көддөрі яқтыра, амма луғы бәді тәрен ұйтыға. Жолыс шуге. Онатын бұ паралимпийский комитеттен келер вице-президент туғы паралимпийский урок тен ұйтықтақ. Онда тоғымланынлары? Ол паралимпийский урокка кенелер бәлірі викторина еген оңыран ағыланлар бігеға участниктар бұтыр ұйтықтақтыр. Отдельный бәлірі программаны. Итеде медальдерген кепсетінде тух ұрғыдақ, тух ойылақ болықтырай, кені іс қоғаны қайдағы кем жетіне оңырды. Әбетерде ұрқы құрдук, конкурс еңіп баққа білі ғылттан ғыл барани әрін құрдук. Бұл ұлары хирбәті дөтінде? Тух... Медальдерің ұрғы? Медальдерің ұрғы. Бұл әдді бігергелі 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 бігергелі
Ага, эти оргкомитет утверждает дан Бренбук бартет дебаттамыта. Медалья бит уже келен хаталлар. Конкурс түнгінен боллағыды? Ох, конкурса ху атын бұл адаптивный спорт директора Нюрген Валерийович Иванов идеятынан. Он атын бұл специалистар ме уже беге медалья бит наға бар стойдар демет бұл. Олақ наға чүгі олақан қалын, олақ хұруға бетеге кірхывай. Медали оттырдыбыт. Же, оны ыларегін, олхан кесе болуға? Олхан кубактары сақастатыбыт, наха кырғывайдар әмие. Бұ же, спорт көріңгер қолабуреті сыйлы тыға барды күріқтеге? Бар, ха. Оны спорт глухих күріқтегеге, пулевой стиль баға. Тух 10 метрдан ытыктыра сылы. Пулевая стрельба дем булганы. Вот нети дурбадарна хачыкта жон өсөбәйләре гран сурюту гәремье. Кыттаннары республика Илдарханның граны бүчөн баллары битти. Майеттен ите Евгений Пчицин дем булганы ите. Иннеле аны кохонан бараган бете дарс. Дарс. Илдархан гранын ылан. Төһөмит биле аңар өттүнөн камсынары гәргәрхан ки ол кунан баран ите оюндан Нелене ханны бара рангата жарктан эрепте. Ите ник же кулы бардары кепсекка. Семенов Семен ден бар бияха бастыган амбастан центр халларга бияха келен үлехит күрдүгүлөлөн көмөлөспүтө. Билген горной улугар тоқка спортивный школага методигинан ледир. Оны тинни граннарга нагыттач кине. Оны тан таталар эми ник кыттандар коляска беговой коляска таласпыттара ите билген коляскана куракты болууга легкая атлетикага. Оны ким үчөй коляскалага эми кыйынсеп, потому что инвентарь эми бага бахарат. Техника тегеро нюр бага. Холовра коляскалар ухун бай болар, спортивная коляска, беговой. Вот обычная коляска ухун болба паттади, обычная коляска. Олен коляска тыттан имеет от лукта. Руку курду бота, беги спортсмены бит нахай диттен белемлененер, инвентарь бага кастаналар, круглогодично жарктаналар, классификацияларын белеллер, билин нахай ор беги руку курду гамбасты курду туда бахар баппут, баратлар белерин кластарын белеллер, эрде классификатор Анна Николаевна Антонова ыдар, билин олоран ер волейболга уже ким ханды класска оньюрын белері белеллер уже спортсмены бит. Олычуге. Все иты стебит дыраба? Йо, дыраба. Итё күн. Тэ көрбеттер суатыда ханнык көрінгі құрақтай голбол, онына ханнык көрінгі құрақтай бұрын еді. Голбол, чертеке атлетика бар, оннан екі көрін, екі көрін. Жа, онны туқ ұратылағы құлыбыры бұ көрбет жоңы. Ите ары туқ саңа ду, әбетер әбі ұларыты керді ду. Ите легкая лейка, например, көрбеттегі сүйрі Ити класс карасар, Б1, он на Б2 ден. Б1 деннер улата, бле, повязкалах, тотально слепые. Он на Б2 ден слабовидящие юрилдер. Олар бары тухы кластарнан арақсандарын, класс қайдағы аспыттарынан сүйрелдер. Олық көрбеттір, кейіндер бұл кейіні күтті мәндік, лидер дақ сүйрелдер, бұғынан мәндік, пол метрі бұғылақ болалар, оны финишке, ғыламная бұл кені лидері ендікі финишті қоқта, спортсмен бастықы финишті қоқта. Отжаны кені зачета ағылдар. Онтан алқас қолыра ол лидері жүйрен келеме ендігі керен қалдағына келер результаттары ағылды бап болан қалды. Ерді тұн, үйті сүйрер ұлықтырғыр стадионға барандар білмен ектірін өп болға, үйті нек жон. Қайда сүйрер таққар сүйрер спортсмені бұл бары білелдер, қайда сүйрелдерін. Лидердағы сүйреге үкке дұрушқынан сүйрелдер. Үкке дұрушқынан лидер үккелер бұлайды. Олегін үкке дұрушқынан ағылдар. Онна бір забекка үскей сүйрер. Итінік же күйлақтар халғы арасыя тағымығар күттталларғар әме сүмірдәхен барар дуана сүйімін өмін. Бұл спартакияда түмігінен дейін бол баққары чемпионатта түміктерінен бар атчылар. Улахан российский күріқтегілерге. Бейі бұл отыру тағыта чемпионат мира болан аспыта дей. Онына бейге оғауыд Александр Ефимов чемпион мира болан, оны гроссмейстер норматын толыран келлі. Олы бұл отыру тағыта. Кене мен Нюрбол ұғыттан күттіға, шашқаға істебеттерге. Окүрдік бейі спортсмен мұл қолыбыра аял сипсеп, әме рекорд тұңырды. Бұл отыру тағыта мен Россия күрақты едігер ядро бірақ едігер.
кинемия бетин хамантыдан кисиага механгласти аял механгластан кисиага онун биадерин улустурга киселерден астынала бес спортсмендер бит онун бу түгөннен тоханан премьер правительство атер мактаны эмете биги быйылгыттан бу улахан уровенге тагысты бит спарттакияда по адаптивным видам спорта де урут боростой гостук болар баллана биги улахан крупный мероприятиялар кытта теннести бит дети азии спортивные игры эти манчары оньюларын курдук улахан тахамга тагысты бит 2-нче сүйбү 6 жылга бига уже конкурс билдирилген турар онна 2 улус заявка берді, горны улуға, онна бүлі улуға берділер. Келінлері қайалары қайбыт, 2-нче сүйбі 6 жылға аныңызғы спартакиаданың ұйдықтыры. Олыс шүге. Үйті келді? Дұрабы, үйті осыры? Мен бұл қалай улуғыттан, сүйттен әлегіттен, басылияттен. Әді адаптері ванна еңі әді қолыбыры қайдақ ара-аралары. Қолыбыры ары елер қоқшы қорақ Эти нозологии на нарахстар мертвых кораллер, мертвых истиотер, туспокрах тегеллер, колора лилера, атахтаре, еще биттер день спорт лиц под этим туспа бар көрүңдер туспаты үз көрүң бар. Онтан дисциплина дем болган эди чептик атлетика шашка ша деп курду арахсаллар ди. Олин колобор тинник бедерин тең условияга кисел. Кер бетер холора истебеттер кете көрөт аспеп болактар ди. Себеп тинник арахсан турган ден. Же олин бар бу улукка жылуур ден. Уна дробелерден качактак жон бу курдук. Улукка көктөк булуларгар. Бу адаптивный спорт кине улахан үленигитер келер спартакияда өссөтине чакчы тугулуга. Этеңге болуң аммага спартакиядагы көрсөк кадери.